İyi akşamlar. İyi akşamlar Yavuz Üsteğmen'im. Robot resmi bitirdin mi? Evet, bitirdim. Ben de merkeze ileteceğim. Ben iletebilirim. Olur, benim için fark etmez. Şurayı imzalamanız lazım. Yalnız açmayın mühürle. Merak etmeyin. İyi akşamlar. Atıf? Oo, sağ ol hayatım. Ya deme öyle şeyler. Doktor falan duyacak. Doktor buradan nasıl diyorsun ya? Doktor içeride. Hem sen benim karım değil misin? İstediğimi söylerim. Evdeyken istediğini söyleyebilirsin de görev başındayken de hemşire hanım diyeceksin. Emredersiniz komutanım. Bir dahakine Türk kahvesi isterim. Ambulans tamam. Güzel. Hazır olun. Çok uzun kalmayacağız zaten. Benden haber bekleyin. Aşağıya mı iniyoruz? Evet. Ha, ben de. Canım benim. Soru daha gelmedi mi?
Sen buradan. Sen de buradan. Sancar'ı almadan gelmek yok. Tamam mı? Hadi. Polis misin canım benim? Askerim. Maşallah. Polis, asker hepsi bir ya. Neticede sermayeniz canınızdır, öyle değil mi? Hayırlı görevler. Allah yardımcınız olsun. Sağ olun. Yakışıklılar, yerinizde olsam o silahları hemen indirirdim. Yoksa buradaki herkesi tek tek gebertirim. Kapış? Şerefsiz. Bravo. Lafı ağzımdan aldın. Sizin sarışından öğrendim o numarayı. Hepsini toplayın şuraya. Bırakın lan. Bırak! Açık sarı. Erken kaynamak sana yakışıyor mu? İyi misin? İyiyim. Kim bunlar ya? Silahları var, ateş ediyorlar. Sessiz ol, sakin. Tamam. Ne olur bırakın karımı. Ne isterseniz yaparım. Beni alın sadece. Beni alın sadece. Ne isterseniz yaparım. Bırakın karımı. Korkma, hepsi geçecek. Asker ağa, gözünü seveyim, beni çıkar buradan. Yalvarıyorum, beni çıkar buradan. Ne işin var lan senin burada? Yediğim hiçbir şeyden tad almıyorum. Hiçbir şeyden. Saman gibi. Kafana yediğin kurşundan olabilir mi acaba?
Bravo. Olabilir pembe yanak. Ben de zaten tam da o sebeple buradayım ya. Şu sizin sarışının kafama bıraktığı kurşun hesabını sormaya geldim. Nerede sarı? Bilmiyoruz. Hadi be. Bekleriz. Zamanımız var. Daha yeni başladık. Hadi. Ulan Battal Gazi. Günahından korktun, kafana sıkamadın mermiyi. Bari tavana da sıkmasaydın ya. Gel. Hadi. Çekil diyor lan, duymadın. Yapıyorsun zaten. Sen bizim can yeleğimiz. Canım benim. İndir o güzel ellerin, indir. Bak, bu elimdeki ne biliyor musun? Arkadaşlarının üzerindeki bombanın tetikleyicisi. Anladın? Peki söyle bakalım. Arkadaşlarının ölmesini ister misin? Ha? Ha? Peki, Sancar hangi odada kalıyor? Sancar? Evet, Sancar. Sancar almaya geldiler. Sancar da kimdir ya? Eli kanlı bir terörist burada hastanede. Ya alsınlar o zaman ya. Neden milleti öldürüyorlar? Çünkü onlar terörist. Terörist vallahi bize de öldürecekler ya. Benim çoluğum çocuğum vardır ya vallahi. Sen bana Sakin ol, sakin ol. Sana hiçbir şey olmayacak, sakin ol. Yok olacak ben biliyorum. Vallahi bak içime doğdu benim. Ben bugün hastaneye boşuna gelmedim. Sakin ol. Adın ne senin? Kenan benim adım Kenan. Bak Kenan, dediklerimi iyi dinlersen buradan sağ salim çıkarız. Güven bana, tamam mı? Tamam sana güveniyorum askere. Tamam. Güveniyorum sana. Güveniyorum. Sessiz ol. Kim? Bilmiyorum öyle birini. Polis kontrolünde olan kaç tane suçlu kalıyor bu hastanede? Bir. İşte onun oda numarası lazım bana. Beşinci kat 522 numara. 522. Tamam. Benim bunlardan önce Sancar'ı bulmam lazım. Beni burada bir başıma bırakmayacaksın öyle değil. Yalvarıyorum beni bırakma. Yalvarıyorum. Tamam. O zaman bana yardımcı oluyorsun. Şimdi 3 deyince buradan koşuyoruz karşı koridora doğru, tamam mı? Ya görürlerse? Yeterince hızlı koşarsak görmezler. Anladın mı? Anladın mı? Anladım tamam. Haydi 3 deyince haydi. Şimdi beni iyi dinleyin. Eğer aranızdan birisi bir yanlış yapmaya kalkarsa başına ne gelecekleri biliyordur umarım. Üç. Sen benimle gel. Allah kahretsin. Aşağıda tutmuşlar. Ne edeceğiz ya? Hepimizi öldürecekler. Hiçbir şey olmayacak. Vallahi. Gel benimle. Hadi. Abla.
Bir bakar mısın ya? Sanki biraz ateşi var. Bakayım. Ha, evet biraz var gibi. Derece koydun mu? Koydum 38. Fazla. Ne yapsak? Hastaneye mi götürsek? Bilemedim ki. Ateş düşürücü verdin mi? Yeni verdim. Ha, o zaman biraz bekleyelim. Düşmezse götürelim. Tamam öyle yapalım. Ne yapalım artık? Oy oğlum. Alo canım. Güler. Ben biraz geç geleceğim, haberin olsun. Ne oldu? Görev mi çıktı? Yo. Çocukların yanına gidiyorum. Ateş için uğurlama yemeği düzenlemişler. Bir görüneyim gelirim. İyi yapmışsın. Ne olursa olsun o da senin bir evladın sayılır. Doğru söylüyorsun. Neyse görüşürüz. Ali Aydar'ı da alırım belki gelirken. Tamam canım. Bu arada Ahmet Kartal'ın biraz ateşi var. Biz kontrol ediyoruz ama hastaneye götürmek gerekebilir. Yapma ya. İyi o zaman ben hemen dönüyorum. Yok. Ateş düşürücü verdik. Düşmezse biz size haber veririz zaten. Şimdi Ali Haydar'ın gecesini bozmayalım. Tamam Güler. Bak acil bir şey olursa mutlaka haber ver. Tamam canım. Ne biçim asansör bu ya? Bozuktur nedir? O zaman merdivenden gidelim. Hadi. Allah! Yine ateş ediyorlar. Vallahi ateş ediyorlar yine. Devam et gel. Ya nereye gidiyoruz asker ağa? Ama aradıkları teröristi onlara veremeyiz. Gel. Ya nereye veremiyoruz ya? Ben niye peşinden sürüklüyorsun? Ben böyle celap, çiftçi bir adamım. Ne işim var senin peşinden benim ya? Nasıl yardım edeyim ki ben sana peşinden sürüklüyorsun? Tamam amcacığım sen burayı bir yere saklan. Güvenli bir yer bul kendine saklan. Buraya? Beni kim koruyacak o zaman Allah aşkına ya? Tövbe estağfurullah. Tamam ne yapalım? Ne yapalım ben de seninle geleyim hele. Emin misin? Eminim. Tamam yanımdan ayrılma o zaman. Tamam. Sakin ol. Öldüm vallahi öldüm. Efendim Yavuz? Komutanım Sancar'ın tuttuğu hastaneyi bastılar. Rehineler var. Ne diyorsun Yavuz? Yapma ya. Sen neredesin? İçerideyim. Bütün çıkışları tuttular. Sancar'ı istiyorlar. Tamam hemen destek istiyorum. Tek başına hareket etme, destek bekle Yavuz. Komutanım fazla vaktimiz yok. Sancar'ı kaptırmamamız lazım. Tamam dikkatli ol. Mümkün olduğunca yakın temasa girmemeye çalış. Ben de çocukları alıp hemen geliyorum. Tamam. Yavaş git ha. Ben Yarbayar'dan kaçmaz. Karabayır Devlet Hastanesi saldırıya uğradı. Ellerinde rehineler var. Acil kodla terörle mücadeleyi, özel harekatçıları uyarın. Ambulansla gönderin. Çok acil desteğe ihtiyaç var. Rehine kurtarma operasyonuna mecbur kalabiliriz. Çekil! Çolak, silahları topladık. Emin misin? Donlarına kadar arayın. Bunlar sıradan adamlar değil. Cep telefonuyla bile adam öldürür bunlar. Telefonlarını da alın. Çekil lan.
Arkadaşlar yardımcı olun ama. Çocuk görevini yapıyor. Durum zaten yeterince hassas. Ulan seni ben hassas. Sakin. Beyler sakin. Siviller var. Lan Battal Gazi nerede? Ne bileyim ben. Oğlum bir delilik yapmasa bari. Adam yarı deli değil mi zaten? Lan deli meli eski asker. Silahı da var. Vallahi mi lan? Vallahi. Arka sıra. Uzunlar, kendi aranda konuşma. Yazarım vallahi tahtaya. Çolak. Hoppa. Boncuğum arıyor. Kimin ola ki bu boncuk? Açsam mı açmasam mı boncuğum? Aklından bile geçirme. Bingo. Pembe yanaklıda kaldı. Ya sizde ayar yok değil mi ya? Ayar yok bunlarda. Sevdin mi ölümüne, kız geberene kadar. Aynen. Bizde ayarı yok. Sevinci ölümüne kadar. Kanımızda seni gibi da yok. Ya açık sıra. Söylesene bana. Harbi Sarı nerede? Ha? Biz açığından sıkıldık da. Ya da dur. Ben ne uğraşıyorum ki ya? Burada bu kadar masum sivil varken birinin kafasına 2 tane sıktım mı Sarı ışınlanır buraya. Ya şundadır ya bunda. Bırak lan onları! Ne istiyorsun masum insanlardan? Doğru. Gerçekten de. Ne istiyoruz lan biz masum insanlardan? Doğru ya. Bizim derdimiz bunlarla. En iyisi siz bunları götürüp kapatın. Kahramanlık yapan olursa kafasına sıkın. Kalalım baş başa. Sen o kafana yediğin kurşunla nasıl hayatta kaldın çok merak ediyorum. Kaç canın var senin? Bilmiyorum oğlum. Bunu Allah'ına soracaksın. Sizinki böyle işte. Öldürmeyince öldürmüyor. Allah'ın adını ağzına alma. Niye ki ya hacı amca? Ha? Bir tek sen mi biliyorsun sevabı günahı? Haşa. Ama kafiri de münafığı da gözünden tanırız. Aldın mı lan cevabını? Açmıyor Feyzullah. Korkma ya. Onlar birlikteyken gözleri başka bir şey görmüyor. Aynen öyle. Hem yani şimdi bir de arkadaşlarını gönderiyorlar. Seni beni hayatta görmezler yani. Ne bileyim. Kocaya kaçtım ama kocam ortada yok. Vallahi bu daha başlangıç. Ya ciddi kaçırdılar mı seni? Vallahi öyle oldu. Deli Mücahit yanına Battal Gazi diye bir adamı almış, kapıya dayandı. Vallahi ne cesaret ya. Annenle baban deliye dönmüştür herhalde. Vallahi çok aradılar ama açamadım ki. Ama ne yapayım ya? Ben kötü bir şey yapmak istemedim ki. Sadece Feyzullah'ı çok sevdim. Kıyamam ya. Onlar da affederler eninde sonunda. Ya hem sen çocuk değilsin ki. Yani tabii ki kimi seveceğine, kiminle evlenmek istediğine sen karar vereceksin. Öyle. Öyle de asıl seninki iyi cesaret. Baban gitmediğini öğrenince ne yapacak kim bilir. Ya benimki bir gece. Öyle mi? Ben hiç öyle sanmıyorum. Güler abla arıyor. Bahar telefonu açmayalım. Bir dakika, ya benim burada olduğumu öğrendiyse? Güler abla kim? Annem. Yok ya, nereden öğrenecek ki? Bahar dur ya, telefonu açmayalım. Olmaz canım öyle şey, bir şey olmuştur belki. Tamam, sessiz oluyorsunuz, açıyorum. Alo, Güler abla. Bahar, canım nasılsın?
İyiyim Güler abla, sen nasılsın? İşte iyi diyelim, iyi olalım. Tabii kızın gitti. Öyle oldu. Bahar'cığım seni bu saatte rahatsız ediyorum, kusura bakma ama Ahmet Kartal'ın biraz ateşi var. Sana soralım dedik. Öyle çok yüksek değil ama Fatmacığım biraz tedirgin oldu. Hastaneye götürelim mi? Kaç derece? 38. Ateş düşürücü verdik ama pek bir işe yaramadı gibi. Ne yükseliyor ne iniyor. Tamam. Ben bir gelip bakayım ona. Ay yok canım. Sen şimdi bu saatte zahmet etme. Biz hastaneye götürelim. Aa, olur mu öyle şey ya? O da benim yeğenim sayılır. Hemen geleyim. Hastanelik bir durum olursa beraber gideriz. Tamam canım. Bekliyoruz. Tamam. Birazdan geliyor. Allah razı olsun. Ne olmuş Bahar? Ahmet Kartal'ın ateşi çıkmış. Benim ona gitmem lazım. Ya ama ağzından bir şey kaçırma olur mu? Nazlı ya. Sen de beni iyice dedikoducu teyze yaptın. Ya yok öyle değil de hani ne bileyim laf oraya gelir toparlayamazsın falan. Laf oraya gelirse ben de gelişine kaleye vururum. Helal be bir tanesin sen ya. Hadi ben hızlıca gideyim. Siz de uslu uslu oturun filminizi izleyin, tamam mı? Geberip gideceksiniz lan! Silahlarınızı atıp teslim olun. Siz bilirsiniz. Gel buraya. Bırak beni! Bırak! Siz kafana sıkın. Lütfen! Eğer silahlarınızı bırakmazsınız, kafasına sıkarım. Aha. Pam pam pam. Sarı geldi. Ve hatta benim burada olduğumu hala fark edemedi. Bence Sarı'yı sonunda yakaladılar ha, ne dersiniz? Nah yakalarlar. Ya soracağım her seferinde unutuyorum bak kırmızı surat. Sizin bu özgüven doğuştan mı geliyor yoksa bir şekilde hizmetçi eğitimle falan mı veriliyor? Tarih kitaplarını okusaydın anlardın. Elhamide. Hacı amca konuştu. Allah kabul etsin amca. Peki sen nasıl oluyor da her seferinde bu kadar şerefsiz olmayı başarabiliyorsun ha? Ya insan bir kere bile demez mi? Ben bu Türklere ne zaman bulaşsam kuyruğu kısılmış it gibi kaçıyorum. Bunlar beni her seferinde paket ediyorlar diye. Cık, adam akıllanmıyor, sürekli burnumuzun dibinde. Ben değil. Siz benim dibimde dolaşıyorsunuz. Utanmadan benim topraklarımda cirit atıyorsunuz. Çünkü siz lüzumundan fazla
cüretkarsınız. Bizim kimsenin toprağında gözümüz yok. Bizim sınırlarımız belli. Bizim bir tek derdimiz var. Senin gibi masumların kanıyla beslenen pislik vampirleri sınırlarımızdan uzak tutmak. Anladın mı şimdi? Kurda kafa tutan kuzu. Ayrıca eğer kolumuz uzanırsa, dünyanın öbür ucunda da olsa bir mazlumun çığlığını duysak koşup gitmek bizim görevimiz. Kolun uzanıyor da konu uzuyor. Belki bütün bu saydığınız sebeplerden olmasın. Sizin burnunuz boktan bir türlü kurtulmuyor. Bizim derdimiz Allah. Allah hakkı. Vatan millet aşkı. Başka bir derdimiz yok. Bunun için ne gerekirse onu yaparız. Amin. Gün bugündür Battal Gazi. Bugün de şehit olamazsan seni kimsesizler mezarlığına gömecekler. Bunu bilesin. Üçe kadar sayıyorum. 1 2 3 Tamam bırak, dur. Hadi. Bırak beni lütfen. Geç şuraya. Bırak. Geç. Geç. Geçin odalara. Üsteğmenim, aşağıda ne oluyor? Sakin ol, Sancar'ı almaya geldiler. Ne yapacağız? Git hemen merdivenleri tut. Sen de içeri gir. Öyle mi? Evet. Agah. Sevgili Sancar. Selam. Duydum ki benim resmimi çizdirmişsin. Evinin duvarına mı asacaksın? Canım benim. Mecbur kaldım. Çok zorladılar. Ah bu istihbaratçılar. İnsanın aklını alıyorlar, öyle değil mi? Bu silah sesleri nedir? Beni öldürmeye mi geldiniz? Aşağıdaki adamlar mı? Onlar seni kurtarmaya geldiler. Ya sen? Ben seni öldürmeye geldim. Yapma. Ne istersen yaparım. Yeter ki kurtar beni buradan. Yolunu bulur. Alırız resmi O kolay canım benim. Onu alırız da senin yeni resimler çizdirmeyeceğini, yeni filmler çevirmeyeceğini nereden bileceğiz canım benim?
komutanımı. Keşan dur. Yürü. Sakin. Sakin. Sıkarım kafasına. Aşağılık köpek seni. Sakin ol Keşan. Buna küfür etsen de değmez. Hadi ya, değmez mi? Ne haber yarbay? Biz sarı kuşu bekliyorduk ama deve kuşu geldi. Ne oluyor burada? Ne olsun valla. Aynı işte. Eğlence var dediler, geldik. Sende ne var ne yok? Komik misin? Ha, üzüme baka baka sayenizde geliştiriyorum. Ne istiyorsun? Ne isteyeceğim lan? Her zaman istediğim şeyi istiyorum. Sarıyı istiyorum. O sarı komutanınıza. Nerede Sarı? Sarı komutan geldi zannettiler ama değilmiş. Sana ne dedim? O sarı komutanı gelir gelmez canını yakalayıp getirin demedim mi? Dedin. Gelmedi. Gelmedi. Sarı komutan gelmemiş. Demek sarı komutanın gelmesi için illa birinize sıkmak gerekecek. Kim gitmek ister? Kırmızı surat. Pembe yanak. Açık sarı. Ne yapıyorsun? Vallahi nefes alamıyorum dedi. Ben de bunu şey yaptım ama yanlış mı yaptım, doğru mu yaptım bilmiyorum. Yaşıyor mu? Yaşıyor. Oh iyi ya. Ben de yanlış bir şey yaptım sandım vallahi. Ne bileyim. Tamam hadi bana yardım et çıkaralım şunu. Tabii. Tabii. Üç deyince değil mi? Evet hadi. Ha, öğreniyorum ya. Hadi bakalım. Gel gel. Asansöre doğru. Gel. Gel. Gir. Belli ki aramızda bir köstebek var. Bütün odaları arayın. Gerekirse bütün katları arayın. Bulun Sancar'ı. Çok vaktimiz yok. Polis, asker hepsi birazdan yığılır hastanenin önüne. Yığılırsa yığılsın lan. Rehineler bizdeyken kimse girmeye cesaret edemez. İyi güzel diyorsun da biz nasıl çıkacağız dışarı? Siz Sancar'ı bulun. Gerisini bana bırakın.